الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема ккола жакъасеб къуялъ кӀвар бугеблъун жиб рикӀкӀизе бегьулеб, Аллагьас халкъалде тӀаде балагьал рещтӀиналъе бугеб хӀикмат щибин абун. Нилъеда киназдаго лъалеб букӀигун цадахъ, нилъеца абулеб рагӀиялъул магӀна: «Ва гьува архӀамур рахӀимин», гьев Аллагь вугила гурхӀулезулги гурхӀулев. Цинги гьедин бугеллъидал балагьал рещтӀиялъе щиб хӀикмат бугеб абун цӀеханани, нилъеда лъазе букӀизе, щиб гьелдасан нилъеда бичӀчӀизе кколеб абун. ТӀуцебе нилъ нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гурхӀел Аллагьасул нилъее бугеб лъикӀлъиялъулъищ бугеб, квешлъиялъулъищ бугеб абун, нилъеда гьеб лъангутӀи цохӀо Аллагьасда гуруго. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола Сурату Бакъараялъул 216-абилеб аяталда жаниб: بسم الله الرحمن الرحيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Нужеда цин-цин цо-цо жо рихизе бегьулила, гьеб нужее лъикӀабги букӀун бугеб хӀалалъ. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Цин-цин нужее бокьизеги бегьулила жо, гьеб нужее квешабги букӀун бугеб хӀалалъ абун. والله يعلم وأنتم لا تعلمون, Аллагь вугила лъалев, нужеда лъаларин абун. ХӀакъикъаталда чанги квешлъи бу нилъеда лъачӀониги жиндир лъикӀлъи бугеб, чанго лъикӀлъи абун нилъеда кканиги, лъикӀлъи абун нилъеда кколеб жо бу, хӀакъикъаталда нилъее гьелъулъ квешлъи бугеб, гьелъул хӀикмат кинабниги гьаб гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасда гурони лъалареб. Гьел лъалареб махалъ, нилъее бищун лъикӀаб ккола нилъ Аллагьасул авамиразда, амрабазда нахърилълъи, Аллагьас нахъчӀварал жалаздаса нилъ нахъчӀвай. Гьелъие бичӀчӀулеб мисал бачила: цо чиясул хирияб машина бугунани, гьеб машина мисалалъе бусанани бикъун анани яги цӀаги ккун бухӀанани, нилъеца киназго гьев чиясде зигара бала: «Вагь, дуда гӀаде балагь рещтӀун бугин», – абун. Хасго гьеб цӀикӀкӀун хирияб бугеб заманаялъ. Амма нилъеда лъаларо гьеб машинаялъ авариялде ккун гьев хвезе рес букӀун батизе бегьула, яги гьелдалъун гьесул васасе бугониги хъизан-агьлуялъе зарал ккезе рес букӀун батизе бегьула, яги гьеб машинаялдалъун гьесухъа цоги чи чӀвазе авария ккун рес букӀун батизе бегьула. Нилъеда лъаларо гьеб машина бикъиялъулъищ бикъунгутӀиялъулъищ, цӀа ккун бухӀиялъулъищ бухӀунгутӀиялъулъищ пайда бугеб абун. Нилъеца кӀванагӀан нилъер связь бухьен Халикъ БетӀергьанасдехун битӀизабизе ккола. Аллагь разияб куцалъ хьвади тӀалаб гьабизе ккола, цинги хадубехун нилъер игӀтикъад ракӀчӀеб букӀине ккола лъикӀав Аллагьас квешаб нилъее гьабулареблъи лъикӀаб гурунани, нилъеда квешабилан ккананиги, гьеб квешлъиялъулъ чанги лъикӀлъи букӀине рес бегьулеблъиги. Гьелда абула инсанасул бичӀчӀи абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола балагьал тӀаде рачӀиялдасан тӀухьдузда хъвалел хӀикматаздасан рехсулеб ккола инсанас жиндир гӀубудият лагълъи, жив вижарав Халикъ БетӀергьанасе жинца хӀакъ гьаби. Инсанасул фитрат рижиго гьелда бараб букӀиналъ, Аллагьас нилъер зараби рижун хадур, нилъер зарабазда цӀехараб бу, жив щив нуж щал абун, гӀурцӀарал нилъер зарабаз абураб ккола, мун мун вуго, ниж ниж руго абун, жакъасеб къуялъ нилъеца абулев киниги я, я, ти, ти абун, цинги шагьватазги лаззатазги мехтараб заманалъ. Аллагь цинги нилъер зараби ракъизарунин буго 4000 суналъ, ракъизарун хадур цӀехедал нуж щал жив щив абун, нилъер зарабаз абураб ккола мун нижер Халикъ БетӀергьан вуго, жал дур лагъзал руго абун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда захӀмалъи къварилъиялде ккараб заманаялъ инсанасда лъалеблъи жиндир рамка жив щив, жиндир Халикъ БетӀергьан щив абун, жиндир хъатикь щибго батичӀеб заманаялъ ва жиндие жиндир загӀифлъиги ва Аллагьасда цебе бугеб жиндир гӀудубигӀанлъиги жиндие бакъ гӀадин загьирлъизеги загьирлъараб заманаялъ, гӀемерисеб гьеб, ай жиб, кинабго абуниги, хӀакъикъаталда жиб загьирлъулеб инсан рухӀ бахъиялъулъе жив лъугьулев заманаялъ. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, нижее дарсида бицараб ккола жив Аллазикъиялдаса вачӀулаго, Аллазикъиялдасан Дамаскалде изегӀан нух ккола. Цинги автобусалда тӀад живгун цадахъ рукӀанила 35-40 гӀадинасев атеист. Цо заманаялъ хасалил заманги букӀун, гьеб автобус жиб ине лъугьиндал хъущтӀун цо кӀкӀалал мухъ бугеб бакӀалде, гьев 35-40 гӀадинасев атеистазда гьуркьусан бищун кутакав абун рикӀкӀулев кӀанцӀун бакьулъеги ахӀдезе лъугьанила: «Ле, гӀадамалин, нужеца Аллагьасде ахӀи байин гьарейин, цогӀаги чиясул дугӀа Аллагьас къабул гьабизе бегьулин», – абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, рес гьечӀо захӀмалъиялда аскӀоб букӀарав инсан жив Аллагьасде вуссичӀого. Жиги-жуги Карл Марксица абураб абун бицула, жив хвалил унтиялъулъе лъугьиндал, Аллагь гьечӀин жинца гӀурмаялъ дагӀба балев вукӀигун цадахъ жинца абунила: «Может быть, Бога», – абун. Гьединанго нижее цоги Сириялда вукӀарав агьлу дагӀват абун, ай гьеб къукъаялъул цуяс бицараб ккола, жив дагӀваталъ Япониялде инеги ун нахъвуссулаго, жодор самолеталда тӀад стюардесса йикӀанила виски бикьулей, самолеталда нахъа жив вукӀанила Къуръан цӀалулев. Гъодин гъо виски гъолъ бикьулей гъой йигеб хӀалалъул цо заманаялъ жодор самолет буртун анила воздушный яма абун гьеб бакӀалдасан. Цинги гъоб автобус жиб, цинги гъоб самолет жиб лъугьиндал сорезе жиб буртун ине гъой стюардесса кӀанцӀун ячӀанила жинда цее, «Молись, молись», абунила гъолъ английскиялъ жиндехун. Жинца абунила, Аллагь вугевищин абун, вугин, вугин абунила гъолъ жинда, «Молись, молись», абун. Хадуб гъоб воздушный ямаялдаса гъоб самолет бурчӀун хадуб, нахъеги гъобго жо гьабизе лъугьанила гъол. Гьеб ккола инсанасул тӀабигӀат, балагьалъукье ккедал жив лъугьулев Аллагьасдехун вуссизе, балагьалдаса жив хвасарлъидал, жив-живав лъугьулев жинди-жиндир мазгьабалде, дол атеистал МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицухъе, Дамаскалде жал руссун хадур жив-жив жинди-жиндир пикруялдеги мазгьабалдеги руссанин абун. Нижеего цуяс бицараб ккула, ралъдалъ ччугӀа ккулел жал ругел заманиялъ кӀудияб гамида ралъадги багъарун, жодор хӀинкъи букӀанила гаматӀ иналде иналда, 90% нусилъа жал рукӀанила гьалаклъиялде улеллъун. Цинги цуял шагьадат битӀулел жал ругел заманиялъ, цуял цинги тавбу гьабулел ругел заманиялъ, жодода цадахъ цо гӀолохъанав вукӀанила анашаги бухӀун, ай жинда лъугьулеб жо лъаларев. Цинги жодохъги балагьун дос абулаанила, гьал чагӀазул хӀинкъи бихьуларищин. ЧчугӀбуз ккун хваниги щибин чиясе, русулъ ракьулъ вукъун турун хваниги щибин абун, щай гъос анаша бухӀун лъугьулеб жо лъалеб гьечӀеблъидал. Нилъеда лъазе ккола анаша бухӀарав чи цо сагӀатаздасан жив жиндир рукӀалиде вачӀулевлъи. Амма хъулухъалъ мехтарав, буцӀцӀуца мехтарав чи жив рукӀалиде вачӀуларо, Израил малаикасул сурат досда бихьун гурунани. Гьеб мехалъ кинабго кватӀунги жиб букӀулеб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс бицулелдасан ккола, ЧӀикӀаб ракь багъарараб заманаялъ кинаб хӀал букӀараб русдал агьлуялъул, чангиял жал къватӀире кӀанцӀарал ругила ретӀел ретӀичӀого турусик-майкаялъулъ. ХӀакъикъаталда гьеб цо дагьаб заманаялъ бугеб ракь багъари жиб букӀигун цадахъ, амма лъикӀ жинца гӀезабураб гьеб заманаялъ гьеб сорухълъиялда ругел русабазул гӀадамазе. Велдаса квешаб букӀанила Чачаналъе гучизарураб заманги. Нижеего бицараб ккола цо диналъул вацас, Чачаналъан жив анила русулъе, жиндир хъатиниб цо сахӀ гӀадинасеб цӀулакьуги цинги жинца босун Тагьринибе жаниб бараб. Русулъе жив ун вукӀанила, русулъ йиге яц жинца дуе ячизейин абун. Дой яц дуе Чачаналъе унги ятун, рукъур гӀадан чиги ратичӀого, чӀубугоясеб рукъги мискинаб, я кунес щибго жо гьечӀеб, русдал гудекӀаниб, цилиялда бетӀерги лъун лъикӀаб хӀалаласан гӀуданила живин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀадамал лъимер, гьев ккола Аллагьас нигӀматал кьунагӀан жив къосизеги лъугьулев, жинца жиндир напс квегъарав, напсалда кверщел батаравни хутӀизегӀан, цинги гьеб напсалъ жив, гьедин гӀуцӀараб напсалъ жив гьалаклъиялде рехичӀоги жив толарев. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, жакъа къуялъги нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеда тӀаде рачӀулел гӀемерал балагьал, цинги микробал, вирусал гурелги гӀеме-гӀемерал гьел ругел, гьездехун нилъеца щибго кӀвар, цинги миллат гьабуларелъун. Нужеца халабе, чан чи хулев жиб-жиб лъагӀалица Дагъистаналда ракунтиялъ, чан чи хулев хъалияца, чан чи хулев гӀаракъиялъ, чан чи хулев авариябазде ккун, нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда машинаби гӀадамаз гӀадин рачизе лъангутӀиялъ ва рачулезги чангияз гьеб анаша бухӀун, гьединанго гьекъун бачиялъ, нилъеда лъазе ккола нилъ жакъасеб къуялъ балагьаз сверун ккурал чи рукӀи, къуйдаса къуйде квешаб гурунани лъикӀаб къу нилъеда тӀадеги бачӀулареблъи, гьеб букӀиялъ имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда жаниб рехсулеб хӀадис, ахирзаманалъ жиб-жиб къарну нахъ бачӀулеб цебе букӀаралдаса квешаб гуруго лъикӀаб бачӀинарин абун. Кинаб хӀал обществоялда лъугьаниги, амма муъминчи вугони хӀакъикъияв, нилъеда лъазе ккола гьев муъминчиясе захӀмалъиялъулъги пайда бугеблъи, гӀатӀилъиялъулъги пайда бугеблъи. Муслимица бицулеб хӀадис халабун аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ГӀажабан лиамрил муъмини», гӀажаиблъи бугила муъминчиясул, ай хӀакъикъияв муъминчиясул амруялъе, «инна амрагьу куллагьу лагьу хайрун», ай гьесул амру кинабго гьесие лъикӀалъе бугила. «Ва лайса залика лиахӀадин илла лил муъмини», цониги чиясе гьеб гьечӀила муъминчиясе гуруго. «Ин асабатгьу сарраун», гъосие гӀатӀилъи щванани дуниялалъул рукъуб, «шакара», гъос Аллагьасе рецц гьабизе бугила. Цинги, «факана хайран лагьу», гьеб гьесие лъикӀаблъунги букӀула, «ва ин асабатгьу дарраун», амма гьесде тӀаде балагь бачӀанани, «сабара», гьес сабру гьабизе бугила, «факана хайран лагьу», гьебги гьесие лъикӀалъе букӀула. Гьеб Муслимица бицулеб бугеб хӀадис. Гьединанго Аюб гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда рехсулелдасан ккола: «Инна важаднагьу сабиран», жинда гьев Аюб гӀалайгьиссалам жив ватанила жинца сабру гьабулевлъун, «ниъмал гӀабду иннагьу авваб», ай, лагъзадери лъикӀав гьевила, жив Аллагьасде жив вуссулев абун. Аюб гӀалайгьиссалам жив вукӀи, щиб балагь жинда тӀаде рещтӀаниги, жив Аллагьасдасан гьеб балагьалъ вуссизавуларевлъун, жив Аллагьасде вуссулевлъун. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, чияс сабру гьаби, Аллагьасдеги вуссичӀого, гьелъулъ кири чиясе букӀуларевлъи. Аллагьас балагь тӀаде тӀамураб маха сабру гьабигун цадахъ инсанасе букӀине кколеблъи, Аллагьасде вуссиги гьечӀунани гьелъул пайда букӀулареблъи. Нужеца халабе, цо чи кколев вуго унтукье, жинца хӀалтӀизабураб, мисалалъе босани, цо квешлъи сабаблъун. Сабру гьабулеб буго гъос унтуда тӀад, амма тавбу гьабун Аллагьасдехун вуссизе гъосул къасд гьечӀо. Щиб кьелеб гьесие гьеб сабру гьабиялъ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда Аллагьас тӀаде риччалел балагьал гьел ккола нилъ Аллагьасде руссиялъе жал ругел. Ва нилъее мисаллъун чӀула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ТӀаифалде араб заманаялъ ТӀаифалъул гӀадамаз жинда тӀаде гамачӀги бан, жив русулъа жодор бакӀалдаса, къабилаялдаса вачахъизеги вачахъараб заманаялъ жинда цадахъ Зайд бин ХӀариса радияллагьу гӀанхуги вукӀун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив кӀанцӀула ГӀутбат бни РабигӀат абулев чиясул ах бугеб бакӀалде, ай Гьиндил иссул ахиниве жаниве. ХӀакъикъаталда гъолги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рихарал чи рукӀи халабун. Гьеб кколан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялда жаниб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀаде бачӀараб бищун кӀудияб захӀмалъи ва гьелдаса хадуб Аллагьас живги кӀуду гьавурав Исраалдалъунги МигӀражалдалъунги, «Фа инна магӀал гӀусри юсра» абухъе, захӀмалъиялда хадуб гӀатӀилъиги букӀунин абун, гьеб захӀмалъиялда жив вугев заманаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб дугӀа ккола. Жив-жив чияс жиб лъазабизе рекъараб, гьабизеги рекъараб: «Аллагьумма илайка ашку загӀфа къуввати», БетӀалла, жинца дудехун бугила зигара гьабулеб, ай жиндир къуваталъул загӀиплъиялдалъун цугидасде гьечӀила цугидас пайда гьабулареб букӀиналъ, ва къиллата хӀилати, гьединанго жиндир хӀилаялъул далъиялъул рахъалъги, ва гьавани гӀаланнас, гьединанго гӀадамазе жиндир хӀакъирлъиялъул рахъалъгийин абун. Я архӀамар рахӀимин, я гурхӀулезул гурхӀулевил, анта раббул мустадгӀафина, мун вугила загӀипазул бетӀергьан, ва анта рабби, мун вугила жиндир бетӀергьанги абун. Гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола, жинда тӀаде бачӀулеб балагь цинги кӀудуго бихьун гуро бугеб. Жиндихъе тӀубитӀизабизе кьураб рисалат Аллагьасул рахъалдасан бугеб, жиндица гъоб букӀине кколеб куцалъ халкъалъухъе щвезабунгутӀиялъдай жинда тӀаде гъоб балагь бачӀун буго абун жив хӀинкъиялъ. Гьелъ жинца абулеб ккола: «Ила ман такилуни», лъиде дуца жив тӀамун тун вугев? Гьединанго рикӀкӀадев чиясдейищила жиндидехун жив рихараб гьумергун балагьулев, ццин бахъиялъ, хъачлъиялъ балагьулев? Ам ила гӀадуввин маллактагьу амри, яги тушманасдейищила дуца жиндир амру иш тӀамун тун бугеб? Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ин лам якун бика гӀалайя гъадабун», амма дур ццин бахъи жинде батичӀунани, нилъеца цебе бицухъе, фала убали, жинца гьеб сундулго гьеб захӀмалъиялъул кӀвар гьабизе гьечӀо, валакинна гӀафиятака авсагӀу ли, киниги дурила сахлъи, саламалъи, балагьаздасан жиндие, унтабасангиха жиндие гьеб гӀатӀилъун кколев вугила, БетӀергьан Аллагь. АгӀузу бинури важгьика аллази ашракъат лагьу зулумат. Жинца цӀуни тӀалаб гьабулеб бугила дур заталдалъун, дудалъун, кинабниги ашракъат лагьу зулумат, кинабниги бецӀлъаби жиндие гвангъараб. Ва салухӀа гӀалайгьи амру дунья вал ахира, гьединго жиндалъун дуниялалъулги ахираталъулги амруги лъикӀлъараб. Мин ан тунзила би гъадабук, дур ццин бахъи жинда тӀаде рещтӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабулеб буго. Ав яхӀилла гӀалайя сахатӀук, гьединанго дур ццин бахъи жинда тӀаде щвеялдасанги цӀуни гьабулеб буго. Лакал гӀутба, дуе бугила, БетӀергьан Аллагьха, мун разилъи бугила жинца тӀалаб гьабулеб жо, хӀатта тарда, мун разилъизегӀан, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, квешлъи нахъ чӀвазе хӀалги лъикӀлъи гьабизе къуватги дудалъун гурони гьечӀин абун. Гьеб буго нилъее дарс, хӀакъикъаталда щиб балагь тӀаде бачӀаниги, нилъеца хал гьабизе кколеб ккола Аллагьасул ццин бахъи батугегийин абун. Ва нилъеца хӀаракатги бахъизе ккола Аллагьасул ццин бахъиялдаса нилъ ручӀизе. Амма нилъехъ жакъасеб къуялъ балагьараб заманаялъ ругищ нилъ гьелдасан ручӀи тӀалаб гьабулелъун? Нилъер мисалги буго дов анаша бухӀун хьвадулев гӀолохъанчиясул мисал, букьараб лахӀзаталъ жив ралъдал тӀинде ун жив гьалаклъизе бегьулев, амма жинда лъугьулеб жо лъалев гьечӀев, жиндир гӀакълу-пикру живгун цадахъ гьечӀолъиялъ. Нилъерги мисал буго, шагьватаз, лаззатаз мехдизарурал гӀадамазул мисал, амма ригьизе нилъеда рекӀеда гьечӀеб. Нилъеда дуниял рагӀалда ругел балагьал рихьаниги, цере-цере санабаз рагъал рихьаниги, нилъер хӀал лъикӀлъанищ? Гьединанго тӀаде рачӀулел унтаби нилъеда рихьизаруниги, нилъер хӀал лъикӀлъулеб бугищ? Цинги нилъеда лъазе ккола нилъ рукӀулеллъи дол нарушениеби гьарурал, гьединанго хӀукуматалъул къанун-закон хвезабурал гӀадамал, жиб-жиб нуха судал гьарун, судал гьарун, туснахъалда даимлъулел киниги, Аллагьасул къагьру-гӀазабалъулъ даимлъулездасан. Щай нилъее Аллагьасул рахъалдасан рахӀмуги рещтӀун, дунявияб рахъалъул амнистия абун жо букӀулеб киниги рурчӀизе нилъее кӀвар гьечӀеблъидал, рес гьечӀо нилъ цо балагьалдаса цоги балагьалде инчӀого, цо къварилъиялдаса цоги къварилъиялде инчӀого. Гьелдаса рурчӀизе кканани, Аллагьас абулеб буго, нуж жинде кӀанцӀейила. Аллагьасде кин кӀанцӀулел? Аллагьасде кӀанцӀула нилъеца нилъер лагълъи загьир гьабун. «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» кӀалалъ абичӀого рекӀеца абун. «Аманту биллагьи» абун кӀалалъ абичӀого рекӀеца абун. Аллагьасукьа хӀинкъун, хӀинкъулел нухал нилъеца хӀалтӀизарун загьиралдаги батӀиналдаги, цинги рес букӀуларо Аллагьас нилъедасан балагь борхичӀого, дов лъикӀ мисалияб куцалъ туснахъалъув вугев чи срокги дагь гьабун, хӀукуматалъ къватӀив виччалев киниги нилъги Аллагьас гьеб балагьалдасан хехго къватӀир риччачӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб тӀоцебесеб тахӀкъикъул гӀубудият, гьел балагьал тӀаде рачӀараб заманиялъ инсанас жиндир лагълъи загьир гьабулила жинда живго щибго къуват гьечӀев ватун. КӀиабилебги, гьел балагьал рещтӀиялдасан бугеб хӀикмат, мудрость абулеб гьеб ккола инсанасда жиндир гьудулзаби лъай тушбабаздасан, ритӀухъавги лъай мунафикъасдасан. ГӀарабазул шагӀирас абухъе: «Жазаллагьу шадаида кулла хайрин», Аллагь захӀмалъи къварилъиялъе лъикӀалдалъун жаза гьабегила, «гӀарафту бигьа гӀадувви», жинда жиндир тушман лъана гьелдалъун, «гӀан садикъи», жиндир гьудуласдаса ватӀа вахъизейин абун. Гьелъ Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби ккола, рахӀимагьуллагьасул, нилъер чияр чи лъазе чи чӀвачӀеб кьал ккаги, кьибилалъул хӀал лъазе хулареб унти ккаги абун, гьеб мехалъ гурунани чи лъаларо. ГӀатӀилъиялда, эркенлъиялда гӀадамал ругеб заманиялъ гӀадамазул хӀакъикъат загьирлъуларо. Гьелъ хъвадулеб буго тӀухьдузда жаниб сафар абулила, сафара, ай загьара, чи сафаралъ загьир гьавулев вукӀиналъ, гьелъ абулила сафар абун. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола Бидаятул Гьидаяталъул ахиралда цӀакъал рагӀаби кутакалдасан кӀвар бугел: «Ийяка», мун цӀунейила, «ва садикъал гӀафия», садикъул гӀафиясдасан, ай щивхев садикъул гӀафия? Садикъул гӀафия кколила мун сахъ-саламат вугеб махалъ вугев гьудул, духъ гӀарац бугеб махалъ вугев гьудул, мун хъулухъалда вугеб махалъ вугев гьудул, жакъасеб къуялъ гьел гӀемерал ругел гьединал гьудулзаби. Хадуб хъвадулеб бу: «Фа иннагьу аъдал аъда», гьев вугевго тушбабазулги тушман, ай, тушманцин гурев тушбабазулги тушман вугилев. Жакъасеб къуялъ общество нилъеда бихьула гьелдалъун цӀун букӀи. Инсан гӀатӀилъиялда вугеб махалъ, динияб-дунявияб цӀаруда вугеб махалъ, нилъеда бихьула сверухъ лъикӀ абун цӀун букӀулевлъи, амма захӀмалъиялде, къварилъиялде гъов ккедал, нилъеда гъов чиясда аскӀов чи ватулар. Гьеб ккула цебе букӀараб заманаялъул, ай гӀадамазул гӀаксалда жиб бугеб. Мисалалъе бусани, цере заман халабун, ал-Имаму АхӀмад жанивги тӀамун, имтихӀаналда вугеб заманаялъ, имам АхӀмад вугеб туснахъалъул гурду бугеб бакӀалда кьабун цӀун рукӀуланила чанго азарго чи мутагӀилзабазул, имам АхӀмадица абураб жо хъвазе, гьиммат, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазул. Гъо туснахъалда жанив вугес ал-Имаму АхӀмадида абидал, гьеб Къуръан бижараб бугин абунани дуе лъугьулеб щибин абун, махлукъ, гъайру махлукъ абунха. цо жо хиси. Ал-Имаму АхӀмадица абула, радияллагьу гӀанхуяс, мун гъоб туснахъалъул гурдуниса къватӀив балагьейин абун. Гъов туснахъалда жанив вугев, цинги туснахъалъул бетӀерас абула гӀемерал гӀадамал ругин абун ал-Имаму АхӀмадида. Ал-Имаму АхӀмадица абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, жиндие бокьун гьечӀила жив сабаблъун жинца гьевщинав чи къосинавизейин абун. Балагье, кинаб букӀараб гъов имаму АхӀмадил мутагӀилзабазул имаму АхӀмадидехун бугеб рокьи. Жакъа жанив тӀамуни гӀалимчи, гьев вугев туснахъалда сверухъ чан мутагӀилде вакӀарила. Гьединанго ал-Имаму Сарахси, жиндир заманаялъ вукӀарав валияс жив гъуялъув тӀамидал, гъосул гъуялда сверухъ ракӀарарал мутагӀилзабаз гъос абу-абураб рагӀи хъван бакӀарараб ккола чанго томалъул тӀехь Усулу Сарахси абун. Гъуялъув гӀодов вукӀарав асухъ щибго тӀехьги гьечӀеб, пуланаб тӀехьалда, пуланаб тӀехьалда абун гъос абулеб бугеб, мутагӀилзабаз хъвалеб бугеб, чанго томалъул усул гӀелмуялъул, цинги захӀматал тӀухьдуздасан тӀехь чанго томалъул мутагӀилзабаз хъвараб. Жакъа къуялъ чан мутагӀилде ватилеб гъуялда сверухъ? Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб гьелъ ккола: «Ийяка, мун цӀунела, ва садикъал гӀафия, мун сагъ-саламат вугеб махалъ, дур кисиниб жо бугеб махалъ, цӀар бугеб махалъ, ватулев гьудуласдасан цогидаб маха ватуларев, фа иннагьу агӀдал агӀда, гьев вугила тушбабазулги тушман, гьелъ цо-цо захӀмалъи балагьал тӀаде рачӀиналъулъ пайда букӀулаще, инсанасда гьуинабги цӀекӀабги батӀа бахъизе лъазе, МугӀавиятица радияллагьу гӀанхуяс абухъе, цин-цин фитнаялъулъги пайда букӀулила, гьеб фитнаялъ загьир гьарулила руусал мунафикъин, мунафикъзабазул бутӀрулин абун. Лъие дин бокьулеб, лъие дин бокьулареб, лъие рихьде жо абизе бокьулеб, лъие рихьде жо абизе бокьулареб, лъие хӀел-хӀелчилъи бокьулеб, лъие хъулухъ тӀалаб гьабун, пуланас щиб гьабулеб, гьав цуяс дуниял кин тӀалаб гьабулеб, гӀадамазул ургъел гьечӀого, ватӀаналъул ургъел гьечӀого, гьеб кинабго карщ рес букӀуларо, загьирлъичӀого, имтихӀан хӀалбихьалабазда гьоркьоб, ихдала хасало гӀадамазулъ унтаби загьирлъулеб киниги, жакъа дуниял гӀалам жинца гьаргьадизабулеб бугеб, цингиха унтуда релълъун. Гьединанго нилъеда лъази ккола, Аллагьас балагьал тӀаде тӀамиялдасан бугеб хӀикмат щибин абунани, гьеб хӀикматалдасан кколеб лъимунагьал чури. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда бицулеб ккола, Тирмизияс жиб рехсулеб бугеб: «Ма язалул балау бил муъмини вал муъмина», балагь тӀасауларила муъминчиясулъги муъминай гӀаданалъулъги, фи нафсигьи, жодор нафсазулъ, ва валадигьи, жодор васасулъ яги лъималазулъ, ва малигьи, буцӀцӀулъ, хӀатта ялкъа Аллагьа тагӀала, жив Аллагьгун дандчӀвазегӀан, ва ма гӀалайгьи хатӀиятун, жинда тӀад щибго хатӀия гьечӀого, ай, хатӀа мунагь гьечӀого. Гьелъие мисал, нилъер авараг ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаниги захӀмалъалаби жинца раччарав, Аллагьасда гъов кӀулев вукӀигун цадахъ жив гьавизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги уют, кинабниги условия жиндие чӀезабуравлъун, ще Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодин гӀезавурав, цинги эмен жиндир хун, хадув цинги ха жив гьавизегӀанго, хадув цинги эбел хун жив гьитӀинав чи вугев заманалъ, хадув цинги жиндир кӀудав эмен хун, хадув жиндир имгӀал чӀужу хун, хадур жиндир лъимал хун, ФатӀимат радияллагьу гӀангьа жийги хун, жив накълулъун хадув саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам анлъго моцӀалдасан. Гьеб кинабго нилъее усватлъун, нилъ аварагасда нахърилълъулеллъун рукӀине саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сабруялъул рахъалъги. ЗахӀмалъалаби рачиялъулъ нилъеца, ай рачел къаялъул рахъалъги, Аллагь рази гьавиялъул рахъалъги, нилъ чӀвачӀвадунгутӀиялъул рахъалъги. Гьел Суратул ГӀанкабуталъул кӀиабилеб аяталда Аллагьас рехсулеб ккола: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». ГӀадамазде ккезейищила кколеб жал телин абун жодоца, аманту биллагь абун, амана абун, وهم لا يفتنون, жодор имтихӀан хӀалбихьи Аллагьас гьабичӀого. Кинаб заведение букӀулеб экзаменал гьечӀеб? Гьаб дуниялги ккола нилъее экзаменал рукӀулеб рукъ, гьеб экзаменазе нилъеца русарал къиматазда рекъун, Аллагьас нилъее ахираталъул рукъалъул диплом кьулеб щиб хӀалтӀуде. Дуниялалъул рукъу гъов лъугьинев абун бихьизабулеб киниги щиб алжаналде гъов лъугьинев вугев абун. Аллагьас нилъее сабру кьеги ва нилъги гьареги Аллагь разиял, цинги анбиял-русулалгун, шугьадаалгун, салихӀуналгун, гьелгун цадахъ алжаналъур рукӀулездасан Аллагьасул заталде балагьун. Суратул Анфалалъул 46-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «واصبروا إن الله مع الصابرين». Нужеца сабру гьабе, Аллагь сабру гьабурав чигун цадахъ вукӀула абун. Сурату Зумаралъул 10-абилеб аяталда хъвалеб ккола: «إنما يوفى الصابرون أجرهم», Аллагьас тӀубазабулебгойила сабру гьабурал чагӀазе гьезул ажру, жиндир рахъалдасан бугеб лъикӀаб жаза, «بغير حساب», щибго, ай гьелъие хӀисаб гьаби гьечӀого. ХӀисаб, ай рикӀкӀен гьечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола щуабилеб. Балагьаздасан бугеб хӀикмат щибин абунани, Аллагьас жиндир лагъасе тавфикъ кье жив Аллагьасде вуссун дугӀа гьабиз. Нужеца хал гьабе, захӀмалъиялда гьабураб дугӀаги, гӀатӀилъиялда гьабураб дугӀаги батӀалъи букӀула. Кисиниб жо гьечӀеб махалъ гьабураб дугӀаги, сейфалъуб гӀарац бугеб махалъ гьабураб дугӀаги цо букӀулищ? Доб цебе нилъер умумуз цинги тӀалаб гьабулеб букӀараб, цинги цӀад гьариги, салатул истискъа, цӀад гьариялъул какги, цинги цӀад бачӀунани жододаги лъан жал ракъуца хулел рукӀи, жакъасеб къуялъ Краснодаралдаса, Ростовалдаса, цоги зарубежный хӀукуматаса гӀунтӀун, Египеталдаса, цоги бакӀалдаса рулъ бачӀулел рукӀигун цадахъ нилъеца гьабураб дугӀаги нилъер салатул истискъа, цӀад гьариялъул какги цо букӀулищ? БукӀуларелъидал, гьелъ гьаниб хӀакъикъаталда балагь тӀаде рещтӀараб заманиялъ чиясда лъала жиндир загӀиплъи, жив вуссула Аллагьасде жиндир тӀубараб хӀажат жинца загьир гьабун, гьелъ Аллагьас Къуръаналда хъвалебги ккола: «إنما الصدقات للفقراء», садакъа букӀулебго фукъаразе, хӀажатал гӀадамазе. Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел мавагьибалги жал рукӀулила жодоца хӀажат загьир гьарурал, гӀударал, хӀеларал, ракӀ бекарал гӀадамазейин абун. Анлъабилеб, гьеб ккола бусурбабазул дабагъ гьаби. Бусурбаби жал гьари лъугьараллъун, нилъеда лъала цинги алмаз абулеб цӀвер жиб букӀи, ракьалъул давлениялъ жиб алмазалде жиб сверизабураб. Сириялда ниж ругел замания цо-цо ине ккулан, квас бичулеб базар къутӀун, дуба хьупги бусун, хьупуца бухулан дол гӀадамаз квас щиб гьабизе, квасулъ бугеб чуруклъиги нахъе ун, доб квас букӀине, жибги цинги хаб пурщун бачӀараб, пунцӀараблъун жиб букӀине. Гьелъ инсанги захӀмалъалабаз, къварилъалабаз жив гьавула лъугьаравлъун, нилъер умумузул мисалги, Жакъасеб къуялъ ругел нилъер цӀекӀал гӀулухъабазул мисалги нилъее гьеб бакъ гӀадин жиб загьираб бугеб. Гьединанго анкьабилебги ккола, захӀмалъи-къварилъи тӀаде рещтӀараб заманаялъ инсан жиндир напсалъул гӀужбуялдасан вахъула, ай, жив жиндасанго гӀажаиблъизавиялдасан вахъула. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва явма ХӀунайнин», ХӀунайналъул къуялъ, «из аъжабаткум касратукум», нуж гӀажаиблъизаридал нужер гӀемерлъиялъ, «фалам тугъни гӀанкум шайъа», ай нужее нужер гӀемерлъиялъ щибго пайда кьечӀила. Жодор рекӀеде рехун, цебе-цебе аза-азар чи вугеб махалъ жал бергьулел рукӀарал, жакъа цинги 12000 гӀадинасев чи вугеб заманаялъ жодода данде чӀулев чи вукӀинадайин абун рекӀелъе рехараб жуялъ, жодода лъачӀого жал гуреллъи рукӀараб, хӀакъикъаталда Аллагь вукӀи жодое къуват кьулеллъун, Аллагьас гьеб гӀужбу гьезулъа ине букӀине, гьавазинал тӀадеги кӀанцӀизарун риххизарурал руго асхӀабзаби. Гьеб къиса машгьураб бугеб киниг. Ахиралда жал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жал ракӀарарал жиндир мугӀжизаталдалъун. Гьединанго ГӀаббас жинца ахӀизе тӀамиялдалъун, ле, асхӀабзабийила жиндие СулхӀул-ХӀудайбияталда къутӀи кьурал абун, гьеб ахӀидал жал байбихьарал руго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ ракӀарис. Гьединанго нилъеда лъази ккола, гьеб захӀмалъалабаз, къварилъалабаз бихьинал-бихьиналлъун гьарулеллъи. Гьединанго нилъеда лъази ккола гьел захӀмалъалаби балагьаз, нилъеда нилъер мунагьал рекӀеде щвезарулеллъи нилъ мунагьаздасан руссиз. Амма жакъа нилъеда нилъер мунагьал рекӀеде щвезарулел ругищ? Балагье, интернеталде жанире балагьал рачӀизегӀанги рачӀун хадубги халкъалъул яшав лъикӀлъараб бихьулищ? ГӀадамазул Аллагьасде русси бихьулищ? Жодое гъоб цо театрлъун жодода ккун бугеб, щибго Аллагьасде руссизе жодор къас хьулги гьечӀел. Жиги-жуги, цо кӀиго-лъабго къо рокъоб жаниб базе ккунин абун дарман тӀагӀунги ругел. «Ала би зикриллагьи татмаиннул къулуб», Къуръаналда рехсунги букӀун бугеб хӀалалъ, нуца Аллагь рехсейила, Аллагь рехсеялъ ракӀ рахӀат гьабулинаб. Аллагь рехсезеги лъалев гьечӀунани, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀун мацӀги ругьунлъун гьечӀунани, какал ран, кӀалал ккун, гӀибадаталда черхги куцун гьечӀунани, кидаго балагьун телевизорги чӀалгӀун рес букӀуларо гъов чияс улица, улица, улица абун къватӀ жинца тӀаса бищичӀого ще, гъосул ракӀ цӀалеб бакӀ къватӀ букӀиналъ, гӀумру жиндий къватӀахъ арав вукӀиналъ, Аллагьасдехун вуссун зикру-салаталъул жиндие завкъ щвечӀев вукӀиналъ, кин гъов Аллагьасде вуссилев? Гьелъ Аллагьас Къуръаналда хъвалеб буго Сурату Шураялъул 30-абилеб аяталда: «Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яъфу гӀан касир». Нужеде щвараб балагь гьеб бугила, нужерго гӀамал Аллагьас гӀемер жуялдасан нужер гӀафу тӀаса лъунги тун букӀун бугеб хӀалалъин абун. Ва гьединанго нилъеда лъази ккола, захӀмалъалаби, къварилъалабаз нилъее загьирлъула дуниял щиб жо абун. Ва гьелъ гӀадамал ккуккулеб куцги. Амма нилъеда кӀучезе рекъоларо ГӀумар асхӀабасул рагӀи, радияллагьу гӀанхуясул, жив балагьалъукье ккечӀила, балагьалъукье тӀамичӀила Аллагь цониги балагьалде, жиндие гьеб балагьалъулъги ункъо нигӀмат букӀун гуруг. ТӀуцебесеб, жив балагьалъукье ккедал жинца абулила: «АлхӀамдулиллагь, гьеб балагь диналъулъ жиндир гьечӀеб», – абун. Жакъа нилъее кӀвар гьечӀо диналъулъ кканиги гьеб, жиги-жуги диналъулъ ккараб тӀаса бищизе хӀадурал чангиялги руго нилъеда гьоркьор бусурбабазул дуниялалъул балагь тӀаде бачӀичӀелдаса нахъ. Чанал гьечӀел, машгитал, мадрасаби къаниги ургъел гьечӀел базарал рагьаралдаса нахъе, тукаби кун жодое кепалъе, дуниялалъе нухал рагьаралдаса нахъе. Гьединанго цоги кколила, жинда тӀаде балагь бачӀидал жинца Аллагьасе рецц гьабула, алхӀамдулиллагь, жеги кӀудияб рещтӀичӀеб жинда гӀадейин абун. Гирун улеб бетӀералда абунила, мун балагьалдаса цӀунагийин абун, гъолъ абунила, гьалдаса кӀудияб балагь щиб букӀинеб абун, хадуб цӀадаб беккедал абунила, гьаб букӀун бугин доб жеги кӀудияб балагь абун. Гьединанго ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, щиб балагь тӀаде Аллагьас биччаниги, жив Аллагьас, жив махӀрум гьавунгутӀи, Аллагь разилъи гьелъул тӀалаб гьабиялдасан гьебги нигӀмат бугила. Гьединанго жинца Аллагьасде хьул лъулила, Аллагьасул рахъалдасан лъикӀаб жаза Аллагьас жиндие гьабиялдалъун гьеб балагьалъулъ, гьелги нигӀматал ругила жиндие балагьазулъ ругел. Ва ахирисеб, гӀемерал ругел хӀикматал нилъеца гьаниб лъугӀун толеб бугеб халалъичӀого букӀине, гьеб кколеб буго нилъеда жиб лъазе кколеб, инсанасда лъай жив Аллагьасде хӀажатав вукӀи кинабниги хӀалалъулъ. Кинаб технология цингиха Аллагьас инсанияталъе кьуниги, гьединанго щиб цебетӀей кьуниги, щиб яргъил къуват кьуниги, инсанасда лъазе букӀине, Аллагьасда цебе гьеб кинабго букӀи, щибго къуват жиндие гьечӀеб жо. Кун фаякун абун дуниял батизабурав Халикъ БетӀергьанас лахӀзаталда жаниб гьеб букьараб къуват, букьараб хӀукуматалъул щущахъ биххизабизе рес букӀ. Чан ругел чӀехӀиял державаби балагьал тӀаде рачӀидал жал гӀудизе ккарал ва гьединанго жал цогидал хӀукуматазда гьардезе ккараб. Гьелъ инсан гьев ккула загӀипав чи. ЗагӀипав чиясе гӀакълуялдасан ккула къуватасдасан жинца кумек тӀалаб гьаби. Амма Халикъ БетӀергьан ккула кинабниги къуват жиндир хъатикь бугев. Асхал асхия сахаватазулги сахаватав, акъвал акъвия къуватазулги къуватав, маликул мулук ханзабазулги хан, гьев Халикъасде руссиялдаса лъикӀаб жо киназего цоги жо гьечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хасго алхириял къуябаз Аллагьасде руссизе, нилъеца тавбу гьабизе, жув-жучияс жинди-жиндир напсалъул хӀисаб-суал гьабизе, гьеб рикӀкӀизе бегьула гӀакълуялдасан, гӀадамазул образованиялдасан, гӀадамазул бичӀчӀиялдасан, гӀадамазул лъаялдасан. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб, нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъулъ. Амма гьал гьагал пантабазги ва нилъер чӀухӀиялъги, нилъер гӀамал кӀудулъиялъги, нилъер саяхълъи хӀалихьалъи сунтурлъиялъги, нилъеда лъала, нилъеда гӀаде балагьал гуруго Аллагьасул рахъалдасан рахӀмаби рещтӀуларелъ. Гьелъ Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулебги букӀун бугеб хӀалалъ, нуж Аллагьасде руссайин абун, цинги хьул буго, тӀоцеве дун, хадур нуж киналго Аллагьасдеги руссун, нилъер хьвади, сулук нилъеца битӀизабилин абун. Нилъер загьир къварагӀарав чи Халикъ БетӀергьан гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда хъвадулеб буго хӀежалъул бицулеб бакӀалда, Аллагьасе нужер хъурал къурбаналги цогидалги биялги гьаналги гурила къварагӀун бугеб. Аллагьасе къварагӀараб жо бугила такъвал къулуб, нужер ракӀазулъ бугеб Аллагьасукьа хӀинкъи. Аллагьасе нилъер берцинал машгиталги, берцинал мадрасабиги, гьеце цогидабги загьир гуро къварагӀун бугеб. Гьединго нилъер цинги берци-берцинал цӀаралги, Аллагьасе къварагӀараб буго нилъер гъолда жаниб хӀакъикъат. Аллагьас нилъ гьареги гьеб хӀакъикъат гьабулездасан, гьеб тӀалаб гьабулездасан, гьеб лъазе тӀалаб гьабулездасан. Хьул буго, цинги Аллагьас нилъ квешаб хӀалалдаса лъикӀаб хӀалалде цинги рачилин абун, хадусеб нилъеца цӀализе хьул буго асбабу дафгӀил бала, балагьал нахъ чӀвазе кканани щиб къварагӀулеб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.